Azul, azul d rrbeḥ fell-awen. Ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir tettilim. Ass-agi ɣur-aɣ-d lmul amaynut. Nniɣ-as ad t-id-ɛerḍeɣ ma yella kra ur yessenṭaḍ ara neɣ xaṭi. Qqimet-d akka yid-i, tura ad wen-d-fkeɣ isufar i ilaqen ungul-agi, yeɛni angul d agaṭu. Dagi xedmeɣ setta tmellayin, ad tt-id-ssetbeɛeɣ s 180 gram n sskeṛ. Ad t-rreɣ ad d-yerwi akken iwata lḥal. Mi ara d-yerwi akkagi, ilaq ad twalim ccɣel n leqṭen. Ilaq timellayin-nni ad ilint rwint mliḥ mliḥ, xaṭer ma yella kra ur rwint ara mliḥ tmellayin-nni akked sskeṛ, yeɛma ulac angul ad yexṣer. Yeɛni kunwi tzemrem ad txedmem ayen i wen-iɛeǧben s wad iqcer n ččina. Nekkini xedmeɣ-as iqcer-agi n llim, u syin ɣer-s ad s-rreɣ 150 mililitr n zzit-agi n ṣṣangu. Nekkini aql-i rriɣ-as yakk ɣef tikkelt, mačči zeɛma s leɛqel, s leɛqel kan. Rriɣ kullec ɣef tikkelt, umbeɛd dinna ad t-rwiɣ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Syin ɣer-s daɣen ad tt-id-ssetbeɛeɣ s 100 mililitr n uyefki. Nekkini dagi ad s-rreɣ, yeɛni, d aman-agi n lqareṣ, atan ẓẓmeɣ-as-tt akk akkagi, ur yeḥwaǧ ara lqis. Dinna ad tt-id-ssetbeɛeɣ s 350 gram n lfarina, umbeɛd ad t-rwiɣ daɣen. Dinna yewweḍ ɣer wanda ara t-smireɣ, ara t-ssurgeɣ ɣer lmul-agi. Nekkini lḥamu-inu ad s-ceɛleɣ i lfur-inu ɣer 170 n tfasniwin n lḥamu i ilaq, yeɛni, ad yecɛel lfur-agi. Ad d-yeww 30 n ddqayeq. Ad wen-d-iniɣ ssarameɣ d angul ara wen-iɛeǧben, u ssarameɣ daɣen tadwilt-agi ad tili d taxfifant kan akka fell-awen, yeɛni ur bniɣ ara ad tt-id-xedmeɣ. Nniɣ-as ayɣer xaṭi ad t-id-cerkeɣ yid-wen. U ssarameɣ kunwi kunemti i yi-itebɛen, i yi-iḥemmlen, ssarameɣ ad d-teddu yakk di lxaṭer-nwen, u ssarameɣ daɣen ad tessuzrem yakk tidwilin i d-xeddmeɣ. Ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen deg ussan i d-iteddun. Tanemmirt-nwen.